No, jestem takim mistrzem dociskania wtyczek w kamerze. Cześć wszystkim! Przyjechaliśmy dzisiaj na opuszczone magazyny, żeby zobaczyć, w jakiej jeszcze są kondycji. I cała się uwaliłam na tych magazynach i w ogóle tu jest mech i on jest mokry i mam mokre spodnie. No i rozwaliłam sobie palec, krew się polała strumieniami, zaatakował mnie tężec, tam to było w piwnicy i chyba już dostaję jakiegoś ataku, ała, ale boli. A przecież byłam szczepiona, o co chodzi? To chyba te skutki uboczne szczepień, o których teraz tyle się mówi. Nie, uciekam stąd. Zapadliśmy na autofobię, czyli na, jakby to nazwać, strach przed nadmierną ilością samochodów. Bo jesteśmy w miejscu, które jest dosyć gęsto otoczone samochodami. Można utonąć lepiej? O, shit. Wysoko tu trochę. To idź obadać, no. Jest dosyć stromo, ale no da się. Ale patrz, ale może dosyć ciężko wyjść. Właśnie no, ja się bardziej temu przejmuję. No, zejść to nie to będzie jedyne wyjście stąd. Kaczyński mały. Stary, nie godaj, żeś ty znowu. Skąd ty to wziął? Skąd ty wziął ryczka? Nie, jaki random w ogóle. Cięcie. Jesteśmy już we wnętrzu i zrobię lokowanie produktu. Szkło równa się przecięcia, ale zawsze warto mieć ze sobą dezynfektant. Mogłaby być wódka, akurat w tym wypadku mam taki bardziej stężony żel. I zaczynam mieć wątpliwości, czy mi kawałek szkła nie został na zgięciu palca, ale to nie będę się na razie przejmować takimi rzeczami. Jeszcze powinieneś dołożyć zabieram lokowanie produktu. Dodałam, jak najbardziej. Cuk. Dobra. Trudno, bez komentarza. Ciężko mi w ogóle określić, gdzie jesteśmy. I to jest problem. Bo teoretycznie jesteśmy w takim obszarze pohutniczym Huty Królewskiej, a jeszcze latareczki nie wzięłam. I to chyba były jakieś magazyny. Natomiast ja bardzo dziękuję za informację od osoby, która właśnie była tak miła i się podzieliła ze mną tym miejscem. No i trzeba uważać na dziury. Hopy, uważamy. Guliki są. Winda. Wygląda jak jakieś rzeczywiście składowisko. Ale nie chronione. I ciężko mi powiedzieć, od kiedy to może stać opuszczone. Bo ten teren pohutniczy właśnie systematycznie przejmują spółki prywatne. A ostatnio byłam tutaj w 2011 roku, a jest końcówka 2019. Znaczy nie stricte tutaj, tylko na terenie pohutniczym właśnie. Dobra. Zastanówmy się, co dalej. Ten moment, jak chłopaki gdzieś poszli, a ja sobie zostałam, bo robiłam zdjęcia. Czyli zgodnie tutaj z tego, co widzę z moimi przypuszczeniami, magazyn. Jakaś creepyfikacja. Nikogo tu nie ma. Ale ja wam pomacham przynajmniej. Idziemy zobaczyć. Czuję się tu trochę nieswojo, bo takie pikanie było słychać z zewnątrz. Ale nie wiem, co mogło pikać. Widzimy właśnie różne typy magazynów. Straż pożarna, numer telefonu 113 362. Czy to jeszcze nie mógł być poprzedni ustrój? Wygląda rzeczywiście jak takie boksy, które można sobie było wynająć.
Tam jest coś dalej ciekawego, czy te boksy się ciągną? Co? Wyjście na dół normalnie. Wyjście... Otwarte drzwi. To wspaniale, że wchodziliśmy przez rurę. Jakaś było wejście otwarte, słyszałam. Te drzwi są Aha. zamknięte na zewnątrz, może tam kłódka będzie. Może. Wszystko takie właśnie magazynowe. Zobaczymy jak na piętrze. Oj. Oj, oj. No nie tak wysoko. No nie ma nad czym ojojać. Co? Konserwacja to podstawowy czynnik racjonalnej gospodarki sprzętem. No chyba tak. Nie sposób się nie zgodzić. Ja sądzę, że to są te drzwi, które z tamtej strony były zamknięte. Czyli tajemnica tego pomieszczenia się rozwikłała. Miłości. Twój styl. Wow. O Boże. Znowu demonetyzacja. Cały czas słychać ruch z zewnątrz. Pracujące samochody i tutaj jest w ogóle pracująca niedziela na tej strefie. Strefy przemysłowej. Otwarte drzwi. Cholera. Wyjście ewakuacji. Tak. No, miał rację, skubany, nic tu nie ma. To jest dobry budynek. I ciekawe, czy mu upadł. Nie wiem, choć się domyślam. W sumie jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniążki. On naprawdę nie jest zły technicznie. Co my tu mamy? Instrukcje przeciwpożarowe. Jest jakaś data? Nie ma daty, ale to jest takie wszystko z zeszłego ustroju. Kowań i surowców wtórnych. Pepsi. Napiłabym się teraz czegoś gazowanego. Czyli tu się ciągną te boksy. A ja zaraz wejdę do tej ciekawszej części. Kurczę. Ta barykada z wózków. Co to jest? Ta barykada z wózków to jest jak w Silent Hill. Tu stoi ta winda towarowa. Ale czad. Ale duża, ale powyrywane wszystko. Co to było? Co oni tu... Fuck, a to nie będzie jakieś kiedyś... To wygląda jak gabloty muzealne. A tu gdzieś tworzą Muzeum Hutnictwa. Może z tego? Nie. Dbaj o dobrą jakość odpadów metali nieżelaznych. No jak? Pewnie. Takie stare końcówki do przewodów elektrycznych. 95 rok. Wow. Nic nie ma. Nic nie ma, no. Jakie starcie. Ja mam ostatnio szczęście do tych starych butelek. Stare tyskie książęce. To są jakieś dokumenty do przelewów i tak dalej. Jakaś farelka taka fajna, stara. No właśnie. Jakiś klucz leży. Można tu przeczytać. W tym, w jakimś Resident Evil. O. Czy to jest stara kasa fiskalna? Ja cię kręcę. Tylko taka farelka fajna. Farelka, no. Taka imitacja kachloka, no. Fajna.
Rzeczpospolita z kiedy? Złoty 9,7, no to już tak. A tam z tyłu masz takie do przelewu fajne, takie dokumenty. Wiesz co? A tu co? Świąt. To jakieś dziurka, czy? No. O to jakoś... Moniuszki. Ciup. O, tu są te dokumenty. Jako kanciapa sekery tu zrobił. Masakra. Ale jesteś wyrywna cała. Wiem. To Kościuszko, spółka akcji Studata, polecenie przelewu. Ty, może Martwy zrobimy chłopak. jakieś lewe przelewy, co? Oczywiście. Starej spółki. Pójdziemy do Bank banku. Śląski oddział. No, ładnie. Kręci się, kręci. Kręci, kręci. Cały czas mi się wydaje, jakbyśmy tu nie byli sami. Winda towarowa, uważaj tam lepiej. No. Proszę. Tutaj trochę wystarczyło poskakać po wózkach. Znalazłam jeszcze tabliczkę do użytku wewnętrznego. Nic. Ale patrzeć można, nie, nic. Magazyn materiałów. Gwoździ i wyr... Próbujemy dalej? Op. Dobra. Bosko. Magazyn łożysk tocznych. Teraz pomóż z mikrofonem bluetooth. Że... Walkie-talkie, dobra? No. Że... Tu jest jakiś dyplom. Co jest? Dyplom chcesz próbować. Tutaj można wyjść coś. O, my. Zblazowani ludzie. Zakładam, że te boksy się raczej będą ciągnęły tymi wszystkimi piętrami. I o, lubię takie miejsca, które roślinność zabiera sobie z powrotem. I w sumie najatrakcyjniejsze tutaj są te tabliczki, co gdzie składowano tak naprawdę. Winda została na pierwszym piętrze. Tu są toalety, już trochę ten rozkład pomieszczeń, czy nie trochę, w ogóle go już kojarzę, strasznie powtarzalny. Tutaj nic za bardzo nie ma. Drugie piętro jest takie bardziej ogołocone. Musiały być jakieś dyżurki z tych poszczególnych pięter, jakieś stare dokumenty. Frito-Lay. Pamiętam tę nazwę. Którą markę chrupek oni mieli? Przypomnijcie mi proszę w komentarzu. Już swoje lata mam. Żądaj zwrotu kopii dowodu. Och, dawny ustrój. Takie Orange is the New Black. Tak jak się kończył 5. sezon po buncie. Nie możecie powiedzieć, że zaspoilerowałam. A tam? Dzisiaj chodzę jak taki ciołek, ale po prostu... No ale, bo ja robię, wiesz, taką obszerną dokumentację, dostaję właśnie tężca i to są bardzo poważne sprawy. Dyplom uznania. Ludzie. Tu mamy magazyn sprzętu kolonijnego. I ciekawe, czy chodziło o kolonie wyjazdowe, czy o to, że chcieli zakładać kolonie. Nikt się nie śmiał, bo to wcale nie było śmieszne. Taka medyczna szafeczka.
I te schodki donikąd prowadzące istotnie donikąd. Mogło być tym sprzętem kolonijnym. No zakład miał swoje domy wczasowe. Pewnie jakieś meble składowali, może pościel. Nie palić. Pożarowy telefon alarmowy, więc całkiem możliwe. Tu składowano choćby jakąś pościel, wyposażenie. Właśnie ojej. Rubinę chyba, nie? Rubin? Neptun? Rubin? Ty jakby tak dać, wiesz, cynk do Muzeum PRL-u, przecież oni by tutaj mieli co ratować. No widziałaś, to było zreformowane przez muzeum jakieś. Deski do mięsa. No nieźle. No i prawdopodobnie układ tutaj pomieszczeń będzie identyczny, chociaż z tej strony tutaj robi się troszkę ciekawiej. No tu są zawsze windy i toalety, a tu jest zawsze taki bajzel. Jest takie pomieszczenie od bajzlu. Magazyn odzieży roboczej i ochronnej oraz wyroby przemysłu włókienniczego z wydawką i przemysłu papierniczego i poligraficznego. Uważać przy odbiorze odzieży po odejściu od okienka reklamacji się nie uznaje. Daj to chiński sprzedawca jaj! Do widzenia! Ja składam reklamację. Noszę 36, a powinnam 34. Nie no, żartuję, 34 też się czasem jeszcze jestem bardzo mała, bardzo mikroskopijnym człowieczkiem jestem. Drabina. Przydałaby nam się tam na dole. Musiała być ta wydawka. No, ale oczywiście po odzieży już nie ma śladu. A co to? No, prawie nie ma śladu. Przedsiębiorstwo produkcyjno-handlowe. Sorry, za dużo angielskiego ostatnio. Koszula męska. Tak. Coś tam jeszcze zostało. Tu już by był dach? Czyli tamta kondygnacja by się tylko ciągnęła w jedną stronę. Tu znowu nas straszą. Licz materiał przy wydaniu albo pokryjesz koszty braku. No i w sumie słusznie. Dlaczego ktoś ma gubić, a inni mają płacić za to? Za czyjąś nieodpowiedzialność. Jest bardzo intensywnie podkreślane, że palenie wzbronione, a warto młodszym widzom przypomnieć, że kiedyś nie było takiej nagonki na palenie w miejscach publicznych jak dziś. Można było palić w barach, w restauracjach i wszędzie był ten smród. Więc dobrze, że nie można. A tutaj jest to wielokrotnie podkreślane, żeby tego nie robić. Bo... No, nic takiego. Widocznie sporo materiałów łatwopalnych tutaj przechowywano, nie tylko do tekstylia, ale żubr taki dosyć współczesny. Co tu mamy? Magazyn narzędzi aparatury pomiarowej oraz części zapasowych samochodowych. Wyrobów przemysłu elektrochemicznego. Tu jeszcze sobie tylko spojrzę, dobra?
Co jest? Zaraz tam do was przyjdę, jeszcze tutaj sobie tylko obejrzę. To się chyba ciągnie stamtąd. Tak. A to był magazyn czego? O. Ograniczenie do 30, bo... Instrukcja tymczasowa, szczegółowa, magazyn główny. A, czyli taki że tak brzydko powiem, trochę się wypipam. Ale ładna szafa. Już jej nawet nie chcę ruszać, żeby jej nie zniszczyć, ale jest śliczna. Dobra, idę na górę. Ale zanim na górę, tu jest punkt medyczny. Hej! Wyciągacie szkło z środkowego palca, czy środkowy jest obraźliwy? Skoro tam był dach, a tu jest winda, tu są te windy, to tu ta maszyna wyciągowa powinna być. Ja to jest to samo. Ja. Cofanie takie stale segregatory. Jo, teraz zobaczę sobie. No. Olej? To jak na drugiej stronie było takie całe wiadro takiego oleju. Puszko? Więc tak to wygląda. Polecam korki, teraz muszę zrobić. Niech cała aglomeracja wie, że tu jesteś. Tak. Co my tu mamy? Puste półeczki. Ale... Stare papiery, ja? Likwidacja środków trwałych to jest. Makulatury. Kocioł wodny. Taka dokumentacja techniczna bardziej. Kierownik idziemy z nowych. Tu chyba nic więcej nie ma, nie? Bo tam już tej drugiej klatki schodowej nie było. No. Spoko. Teraz będziemy mieli dylemat. Wychodzimy przodem. Czy wychodzimy drzwiami i prosto na możliwe, że kogoś, czy wychodzimy... Tam jest drabina jakby coś. Ja widziałem na pierwszym piętrze. No. Co, drzwiami chcecie wyjść? Jak normalni ludzie? No co wy? Na razie mam. Nie ma problemu. Tu drzewo zarosło. Się ewakuujemy. A co tu jest? Co tu jest? Co tu jest? Jololo, jolo. Tu jest miłość jakaś. O Boże. Tunel. Bury penetruje wszystkie dziury. To co, ja w prawo, ty w lewo? Zobaczymy, co tu jest. O! Kundel bury, fajny pies. A tam się kończy ten tunel. No tutaj góle mogą być. Góle. Tak. Albo w falaucie. No to zagraj. Też masz taki urbex, kurwa. Nie wiem po co to, ale jest czaderski. No, tu nagle się kupuję, a nie jestem zbyt wysoki.
ale tam już nic nie ma. Nej. Nie ma. Ślepoleczka? Jup. Taki wzdłuż budyneczku po prostu. Tunelito. No właśnie. Co? No Seba tam idzie. Kaj. Wiesz, też dała radę, bo to też jesteś mała. No ale co, tam się przeczołgać? No idź tam. No właśnie chcę. Co to za haki? Na kable. O może, no tak. Powiem ci, że tu się ani zbyt schylać nie muszę. Można taki. Mam na deklu. Łeb wielofunkcyjny. A może sikuretza? Zaś nam się upiekło. Co chcesz? Kurwa. Co on powiedział? Ale że przypadkowo leci. O! No przeszliście teraz koło nas. My was przez tego okienko widzieli. Au. Ciekawe, czy tam na końcu będzie wyjście, czy będzie curyk? Ja proponuję się wyprostować w tym miejscu i tą górą przejść chyba. Dobra. Nie można tak zrobić. Upsi pupsi. Czekaj, kajo tu mam. Ja pierdzielę. Ach. Jaka jest ta lampa? Chyba tam nie kajnik ludzi, nie? Alał. No, do końca budynku i pewnie jest ślepy tak z tamtej strony. Obuczenie zawodowe. A co tam masz? Rolka. Z taśmy są dłuższe na grubie, no to ja właśnie dziwne, takie rzeczy nie widział. A tam Keryś idzie z roboty tutaj. Jakiś pan. Nie. Zresztą nawet jeśli, to co by sobie pomyślał. Oj. To się oddaje. Czuję się jak jakiś creep. Cringe'owy creep. Fajna wieża. I tu byliśmy. I palenie wzbronione. Pamiętajcie, palenie wzbronione.